Bore da, croeso I Caersalem bore yma. Bydd y gwedd arllediad yn cychwyn mewn chydig funudau. Mae yna jyst digon o amser I chi wneud paned o de, neu'n paned o goffi cyn ystod lawr I ymuno gyda ni. Cofiwch fod yn y chat dan y ffilm, a dwi eisiau chi cymryd rhan yn y chat, dwi eisiau hwn fod mor interactif a phosib. Bydd yna rhywfaint o ganu, bydd yna Stori Plant, bydd un rhannu gair, mae Bethan mynd I rhannu I stori, a bydd yna funudau tawel hefyd I chi gael myfyrio a cyfrannu i'r chat. Felly ymunwch gyda ni chydig funudau nawr, ond byddwn ni'n dechrau drwy ganu 2 gan gyda'n gilydd. So na I weld chi mewn chydig funudau. Bore da, croeso I Gwasanaeth ar-lein cynta Caersalem Caernarfon. Mae'n braf iawn cael eich croesawu chi. A mae'n rhyfedd iawn yn dydi gwneud hyn I gymuned Caersalem. Dyn ni wrth yn bodd yn cyfarfod gyda'n gilydd. Mae bod yn gymuned gyda'n gilydd yn rhan o'n hunaniaeth ni, yn rhan o'n DNA ni fel Cristnogion. Felly fi'n siŵr bod Cristnogion ar draws Cymru yn teimlo'r un peth, bod ni methu cwrdd gyda'n gilydd bore yma. Ond dyna sy'n ddiogel I wneud wrth gwrs. A dyn ni am trio cario ymlaen, dyn ni am fod yn gymuned bod ni methu bod yn agos at ein gilydd. Felly dyn ni'n mynd I addoli gyda'n gilydd bore yma. A dyn ni isio annog chi I roi sylw dan y fideo yma, I roi rhannu llun, neu rhannu adnod, neu rhannu gweddi, os ydych chi'n teimlo fel gwneud, fysa hynna yn gret. A mae yna bethau dyn ni'n trio wneud fel eglwys, jyst I helpu ni fel cymuned I ddod trwy'r cyfnod yma, helpu'r pobl mwy o bregus yn cymuned ni, a pobl tu allan i'r eglwys hefyd. A mae Rhys yn mynd I fod yn sôn rhywfaint am hynna nes ymlaen pan gewn ni'r cyhoeddiadau. Ond am y tro, da ni'n mynd I addoli Duw gyda'n gilydd. Gyda llaw fi'n gobeithio bod chi'n gwerthfawrogi bod fi newid allan o'n pyjamas bore yma mwyn gwneud hyn. Ac yn gwisgo pin afal mwyn trio dod â gwyn i'ch gwynebau chi. Sul y mamau hapus hefyd I holl famau Cymru a thu hwnt, a dyn ni mor ddiolchgar am ein mamau ni. Felly meddwl amdano chi gyd heddiw yma, a gobeithio bod y mamau hun yn plith ni ddim yn rhy ynysig ac yn cadw ti fewn i'r tŷ. Ond ta waith, mlaen â ni, a dwi eisiau darllen salm chi bore yma, un o'n hoff salmau I. A un sydd jyst yn atgoffa ni bod Duw gyda ni ym mhob peth. Felly dyma salm 23. Yr arglwydd yw fy migael, ni bydd eisiau arnaf. Gwnai mi orwedd mewn porfeidd breision, a thywys fi gerllaw dyfroedd tawel. Ac y mae ef yn fy adfywio. Fe mharwain ar hyd llwybrau cyfiawnder mwyn ei enw. I mi gerdded trwy ddyffryn tywyll di, nid ofnaf unrhyw niwed. Oherwydd yr wyt ti gyda mi, a thwialen a ffon yn fy nghysuro. Yr wyt yn arlwyo bwrdd o'n blaen yng ngwydd fy ngelynion. Yr wyt yn eneinio fy mhen ag olew. Y mae fy nghwpan yn llawn. Yn sicr, bydd daioni a thrigaredd yn fy nilyn bob dydd o'n bywyd,
a byddaf yn byw yn hir arglwydd weddill fynyddiau. Felly mae'r salmau jyst yn lle gret i droi ato yn y dyddiau tywyll yma da ni'n byw trwyddyn nhw, achos mae'r salmydd yn gweiddi allan ar Dduw. Mae'n canmol enw Duw, ond mae hefyd yn brwydro gyda Duw weithiau a eisiau ymateb gan Dduw. A mae'n cael ateb, ond weithiau mae'n gweiddi allan ar Dduw, ble wyt ti Dduw. Ond mae'r salm yma wedi sgwennu gan Dafydd mewn cyfnod ble oedd e'n mynd trwy pethau anodd iawn. A mae'n atgoffa ni bod Duw gyda ni, bod yn adfywio ni. A i mi gerdded trwy dyffryn tywyll di, nid ofnaf unrhyw niwed oherwydd yr wyt ti gyda mi. Dyna'r addewid mae Duw yn ei roi i ni. Dyna'r gobaith da ni'n sefyll arno y bore yma. A mewn byd ansicr, mae pobl yn chwilio am heddwch. Heddwch, da ni ddim yn gallu ffeindio'n hawdd iawn yn cwmpas ni gyda'r ansicrwydd, y coronavirus a'r holl anxieties sydd wedi dod yn yr wythnos neu fwy diwetha. Ond mae Duw yn rhoi heddwch i ni, mae e'n cynnig heddwch i ni. Heddwch dyn ni ddim yn gallu ffeindio yn unrhyw arall, heddwch dyn ni ddim yn gallu ffeindio ynddo ni'n hunain, ond dyn ni yn gallu ffeindio heddwch yn ein perthynas ni gyda Duw, ac mae enw ar yr heddwch yna, sef Iesu Grist. Felly dyn ni'n mynd i nesu at Iesu bore yma mewn addoliad, felly newn ni jyst weddio cyn bod ni yn gwrando ar y ddwy ac yn addoli gyda'r ddwy gan nesaf yma, felly gweddion. O Dad, i ni'n dod o dy flaen di bore yma fel pobl ansicr, fel pobl sydd wedi ynysu. Ond o Dduw, dwi'n gofyn i ti jyst atgoffa ni bore yma bod dim byd yn gallu'n gwahanu ni, dim byd yn gallu yn ynysu ni wrth dy gariad di. Mae dy gariad di yn anhygoel. A lle ni'n diolch bore yma bod dy gariad di wedi ymyrryd ar byd yma, wedi bod yn person Iesu Grist, bod wedi marw drosto ni ar y groes, bod wedi codi'r trydydd dydd a bod y buddigoliaeth yna nawr gan Iesu dros angau a dros bob pechod. Felly, i ni'n nesu at y ti bore yma, i ni'n diolch amdano ti, i ni'n diolch am yn gilydd, a ni'n gofyn, wneud i helpu ni, bod ni ar ben yn hunain, i addoli ti, rhoi can newydd i ti bore yma, rhoi addoliad i ti o'n calon. Felly helpa ni nesu at y ti a nesu at yn gilydd bore yma. Yn enw Iesu Grist. Amen. Pwydorodd bwyd, pechod a ffloswch, a chariad pwysig, nerthol a chrofach, brenin gogoniant, brenin oedd hir. Pwysgwyd ar ddeiar, a paran santau, pwy sy'n ein gadael, hedwynt mewn syndod, brenin gogoniant, brenin oedd hir. Anhygoel Ras yw hwn, cariad i beth yw hwn, i gymais ti fy lle, i gariais ti fy croes, a rhoed y mywyd lan.
Anhygoel Ras yw hwn, cariad i beth yw hwn, mi gymais ti fy lle, mi gariad ti fy croes, a rhoed y bywyd i mi gael bod yn O Iesu canaf, am popeth Crist i ni. Teilwng yw'r oen gath ei ladd, teilwng yw'r brenin a orthygodd y be. Teilwng yw'r oen gath ei ladd, teilwng yw'r brenin a orthygodd y be. Teilwng yw'r oen gath ei ladd, teilwng yw'r brenin a orthygodd y be. Teilwng yw'r oen gath ei ladd, teilwng yw'r brenin a orthygodd y be. Anhygoel Ras yw hwn, cariad i beth yw hwn, mi gymais ti fy lle, mi gariad ti fy croes, a rhoed y bywyd i mi gael bod yn O Iesu canaf, am popeth Crist i ni. Mae digwyddiadau'r wythnos diwetha wedi'n atgoffa ni fod ein bywyd modern llawer mwy brau na be oedden ni wedi feddwl. I ni ddim yn gwybod be sy'n rownd y gornel nesa. I ni ddim yn gwybod be sy'n gan y byd yma i daflu i'n cyfeiriad ni nesa. A mae'r ansicrwydd yma yn gallu gwneud ni'n bryderus iawn, gwneud ni'n anxious. Heb wybod be sy'n o'n blaen ni, mae'n anodd weithiau byw'n hapus yn y presennol. Yr hyn sy'n ddiddorol am lawer o'n pryderon ni yw ei bod nhw fel arfer yn ddi-sail. Wedodd Winston Churchill unwaith, "I've had a lot of trouble in my life, most of which never happened." A mae hynna mor wir. Achos pan da ni ddim yn gwybod beth sydd yn y dyfodol, i ni'n tueddu ddychmygu'r gweithaf, ac mae hwnna'n gallu yn llethu ni. A dyma dwi, fel llawer ohonoch chi, wedi brofi wythnos yma. Profi pryder yn dod yn drech arna ni weithiau. Bues ni'n ffonio rownd rhai aelodau hŷn a bregus y capel yn ystod yr wythnos, ac fe ofynodd un person i fi, yn ddigon diniwed, os mae Duw oedd wedi anfon y feirws. Fi wedi gweld sawl erthygl a mîm yn cael ei rannu ar y we hefyd sy'n hanner awgrymu rhywsut fod Duw wedi anfon y feirws. Ond mae eisiau ni wneud un peth yn glir. Dydy Duw heb anfon y feirws i ddysgu rhywbeth i ni. Yn yr un modd, dyw Duw heb anfon sychder i Affrica na wedi rhoi cancer i'ch nain. I ni'n byw mewn byd cymleth sydd wedi torri, ac mae pob afiechyd gan gynnwys y coronavirus yn symptom o reality yna. Dydy hyn ddim yn golygu fod Duw ddim yn gallu defnyddio'r sefyllfa i ddysgu rhywbeth i ni. Gobeithio, bydd Duw yn defnyddio'r sefyllfa i ddysgu ni sut mae gofalu am yn gilydd yn well, sut i gefnogi'n gilydd, sut i garu yn gilydd yn well.
A dyle y profiad yma hefyd yn gwneud ni gyd yn wylaidd wrth i ni ddod wyneb yn wyneb am breider, falle am y tro cyntaf. A falle bydd hwnna'n wneud i ni helpu gofyn y cwestiwn le i ni'n rhoi yn ffydd. Ond dweud bod Duw yn gallu dod a dall yn y sefyllfa ddim yn golygu mai Duw sydd wedi danfon y feirws a bod yn rhyw sy'n rhan o'i gynllun e. A mae rhannu syniadau fel mae Duw sydd wedi danfon y feirws, Duw jyst ddim yn adlewyrchu cymeriad y Duw sydd wedi dangos hun yn fwy clir i ni yn Iesu Grist. Mae hanes yn dysgu ni, pryd bynnag mae cymdeithas yn mynd trwy newid mawr neu traumatic mewn cyfnod byr, yna mae'r eglwys, neu rhai o fewn yr eglwys, yn mynd i gredu rhai pethau rhyfedd. A falle mae dyna i ni wedi gweld yn y diwrnodau diwetha. Ydy, mae Iesu wedi dod, a bydd e yn dod eto, ond mae'n anhebygol mae'r coronavirus yw'r caniad o'r utgorn mae'r Beibl yn sôn amdano. Mae'r salmydd yn yr Hen Testament yn sôn am ymddiried yn yr arglwydd am ein dyfodol, ac mae e'n dweud mewn ffydd y mae fy amserau yn dy law di. Mae'r apostol Paul yn y Testament Newydd yn sôn hefyd fod yr holl greadigaeth, popeth yn y nefoedd ac ar y ddeiar yn dod i undod yn Iesu yng nghynllun cyflawniad yr amseroedd. Allwn ni ddim gwybod yn union beth sydd gan y dyfodol i ni, ond heddiw beth am i ni roi yn ffydd yn yr un sy'n dal y dyfodol, a thrwy hynny gael ein rhyddhau i fyw bywyd heddiw yn ei gyflawnder drwy drystio yn Iesu. Mi dafla maich oddi ar fy ngwar wrth deimlo dwy fol oes. Ei o grwydd fel mynyddoedd byd trin ganu wrth dy groes. Trin ganu wrth dy groes. Trin ganu wrth dy groes. Ei o grwydd fel mynyddoedd byd trin ganu wrth dy groes. Os edrych na fi'r dwyrain draw, os edrych na fi'r dydd, ymhlith a fi neu yntau ddaw, does debyg iddo fyd. Does debyg iddo fyd. Does debyg iddo fyd. Ymhlith a fi neu yntau ddaw, does debyg iddo fyd. Fy'r oes ei ddwylo pur ar lid, fe wisgodd goron draed. Mwyn i'r bwyd gael bod yn wyn, fel hyfryd li a'i maen. Fel hyfryd li a'i maen. Fel hyfryd li a'i maen. Mwyn i'r bwyd gael bod yn wyn, fel hyfryd li a'i maen. Ac yna cafod gydag ef pan eil y byd ar dan. Ac edrych yn ei hyfryd wydd gan harddach nag o'r blaen. Gan harddach nag o'r blaen. Gan harddach nag o'r blaen. Ac edrych yn ei hyfryd wydd gan harddach nag o'r blaen. Gan harddach nag o'r blaen. Gan harddach nag o'r blaen. Ac edrych yn ei hyfryd wydd gan harddach nag o'r blaen. Wel, gobeithio bod chi'n mwynhau y gwasanaeth hyd yma.
Dwi'n falch fod na bobl yn gadael negeseuon yn y chat dano. Dwi jyst am wneud ambell i gyhoeddiad yn sydyn nawr. Mae'n grwpiau cymuned ni mynd i drio parhau i ddigwydd dros wasanaeth o'r enw Zoom. Felly, os ydych chi'n rhan o grŵp cymuned, mi fydd Martin a Mari neu Arwel a Lowri yn cysylltu gyda chi dros y diwrnodau nesaf. Os ych chi'n rhan o gymuned Caersalem ond ddim yn rhan o grŵp cymuned, ond bo chi'n dymuno bod yn rhan o hyn, yna cysylltwch gyda fi a gallwn ni wneud yn siŵr bod chi'n cael y manylion sut mae ymuno gyda un o'r grwpiau yma. Yn ogystal â'r grwpiau cymuned, mi fydd Ceinwen yn cydlynu grŵp Gweddi hefyd fydd yn digwydd dros Zoom. I ni ddim yn hollol siŵr eto pryd na faint o gloch fydd yn digwydd, ond fwy na thebyg mae nos Wener y bydd hwn yn digwydd. Felly os ydych chi eisiau fod yn rhan o'r grŵp Gweddi, yna cysylltwch gyda Ceinwen, a mae manylion cyswllt Ceinwen mynd i gael ei pastio mewn i'r chat dan y ffilm yma. Yn ogystal â hynny, bydd Ceinwen hefyd yn cydlynu rhyw rota sy'n sicrhau fod na un neu ddau o bobl yn gweddio dros deulu Caersalem a teulu ehangach Caernarfon bob bore a bob nos am y dyfodol agos. Felly os ydych chi'n gallu ymrwymo i weddio gyda'r bore neu gyda'r nos, yna cysylltwch gyda Ceinwen, gewch chi'ch ychwanegu i grŵp WhatsApp, a wedyn fydd Ceinwen gydol yr wythnos yn rhannu pwyntiau gweddi efo pawb. Ac yn olaf, mae'r amser yma yn anodd i lawer yn ariannol. Ac os fydd unrhyw un o deulu Caersalem yn mynd i fod angen help o'r banc bwyd, neu falle angen help ariannol, yna plis cysylltwch gyda ni, a maes o law newn ni weld sut y gallwn ni helpu bobl yn ymarferol. Dydyn ni ddim eisiau eich arian chi, mae hwnna yn bwysig iawn, ond os oes rhywun eisiau parhau i roi fel rhan o'r casgliad, yna mae'r manylion sut i roi di Caersalem trwy stewardship mynd i fod ar y sgrin nawr. Felly gobeithio bod chi wedi mwynhau'r gwasanaeth hyd yma, a gobeithio newch chi fwynhau beth sydd yn weddill. Wel, bore yma, dyn ni'n mynd i edrych ar stori Iesu yn tawelu'r storm. Hon yn stori, o'n i'n meddwl, amserol iawn, mae hefyd yn un o hoff straeon Cadog. Felly, dyma stori am Iesu yn mynd ar gwch gyda'i ddisgyblion ar Lyn Galilea. A mae na storm fawr yn dechrau. Nawr, dwi eisiau help chi gyda'r stori yma. Dwi eisiau rhai bobl i wneud sŵn y tonau, fel hyn. Dwi eisiau rhai bobl i wneud sŵn y gwynt. Felly, ble bynnag ydych chi, ydych chi'n gallu gwneud hynna. Os ydych mwy na un o chi, ydych chi'n gallu rhannu yn grwpiau, rhannu'r synnau allan. Hefyd, dwi eisiau rhai bobl i fod yn ddisgyblion. Felly, dwi eisiau chi weiddi, deffra Iesu, deffra, ar Iesu. A wedyn mae hyn yn bwysig iawn. Pan fydda i'n gweud stop, bydda i'n mynd fel hyn. Pan fyddwch chi'n gweld fi'n mynd fel hyn, fi eisiau chi stopio popeth ydych chi'n neud. Iawn? Felly, mae Cadog yn mynd i helpu fi gyda'r stori hefyd. Os na gwy'n rhy brysur yn bydau fisged. Iawn, felly oedd Iesu ar gwch gyda'i ffrindiau, ond oedd Iesu i gysgu, oedd wedi blino'n ofnadwy. A dechreuodd na storm enfawr. Dechreuodd y tonau godi yn uchel. Mam! Dechreuodd... A nid wedi deffro. Dechreuodd y gwynt chwythu. A oedd y gwynt yn chwythu'n uwch. Mwy o sŵn. A tonau mynd yn uwch eto. Dwi'n ei lot o sŵn. Oedd yn storm ddifrifol. A oedd y disgyblion yn poeni. Beth oedd yn mynd i ddigwydd? Lle maen nhw'n gweiddi ar Iesu. Deffra Iesu! Lle disgyblion gweidwch, gweidwch. Deffra Iesu, deffra, deffra! Oedd y storm yn ofnadwy, oedd na ddŵr yn ben i'r cwch. O'n nhw'n meddwl bod nhw'n mynd i suddo. Disgyblion yn gweiddi eto, deffra Iesu, deffra! A dath Iesu a
gweiddi stop ar y storm. Ac ath popeth yn dawel. Stopiodd y gwynt chwythu, stopiodd y tonne ddod mewn i'r cwch, a dd y llyn yn dawel. A nath ffrindiau Iesu edrych o'i cwmpas. Oedden nhw'n meddwl bod nhw'n mynd i foddi. Ond, nath Iesu ddeffro, a nath e weiddi stop ar y storm. A nath y gwynt a'r tonne wrando ar lais Iesu. A nath y ffrindiau Iesu droi ato fe, a troi at ei gilydd a meddwl, pwy yw y dyn yma? Pwy yw y dyn yma? Mae hyd yn oed y gwynt a'r môr yn gwrando arno fe, ac yn gwneud myth mae e'n i ddweud wrthyn nhw'n wneud. A mae hynny'n anhygoel yn dydi, bod y gwynt a'r môr di gwrando ar Iesu. A dwi'n meddwl bod hwnna'n neges bwysig iawn i ni heddi. Dyn ni mewn storm ofnadwy ar hyn o bryd. A mae'n gyfnod rili ansicr a brawychus. A dyn ni'n gweiddi allan ar Iesu. A weithiau dyn ni'n gallu meddwl, di Duw ddim yn gwrando arno ni, ble mae Duw? Ond mae Duw gyda ni. A mae Duw yw'r un sy'n gallu helpu ni yn y storm. Mae e gyda ni yn y storm, a fe yw'r un sy'n mynd i dynnu ni drwy'r storm hefyd. Felly, dyn ni yn gallu trystio yn Iesu. Mae ganddo fe'r gallu, mae ganddo fe'r grym a'r neth. Felly, dyn ni'n gallu rhoi yn gobaith i gyd yn Iesu bore yma. Gobeithio bod chi'n mwynhau y gwasanaeth hyd yma. Nawr, dwi eisiau siarad yn sydyn iawn ynglyn â'r camau ni fel eglwys yn cymryd i helpu pobl gysylltu gyda'i gilydd. Fod y gwedd arllediad yma'n gret, a fod y grwpiau cymuned yn parhau i gyfarfod dros Zoom, a fod ni'n dal yn gilydd mewn gweddi. Mae'n bwysig bod ni'n rhoi cyfle i bobl annog i gilydd a cysylltu gyda'i gilydd hefyd. Mae'n mynd i fod yn anodd i dîm arwain yr eglwys arwain ar hyn i gyd, felly gael jyst annog pawb sydd yn rhan o deulu Caersalem yna mentrwch allan, cysylltu efo pobl, yn arbennig pobl sydd falle'n byw ar ben eu hunain, ffoniwch nhw, cysylltwch gyda nhw. Ac os oes unrhyw un angen unrhyw help ymarferol, yna i ni yn cydlynu, mae gyda ni fas data, rhestr o bobl sydd ar gael i helpu, rhestr o bobl sydd angen help. Felly dros yr wythnosau nesaf, please, ewch ati i gysylltu gyda'ch gilydd, i helpu'ch gilydd, ac os oes angen help gan y tîm arwain i gydlynu unrhyw beth, yna please estynwch allan ata ni. Ond y peth pwysig yw bod ni yn cysylltu gyda'n gilydd a bod neb yn mynd i deimlo'n ynysig dros y cyfnod nesaf yma. Achos pobl, nid adeilad, yw eglwys, a mae hwnna'n mynd i gario ymlaen. Dwi'n magu'n Llangybi, pentra bach yn Eifionydd, ac yn fan o'n mynd i Capel Helyg Llangybi, ysgol Sul pan o'n i'n blentyn, ac o'n i wrth y modd, o'n i'n teimlo bod fi'n plesio Duw, ac o'n i eisiau bod yn hogelach dda. Ond erbyn cyrraedd yn 40, nes i ddewis peidio mynd, o'n i'n teimlo, mae siŵr, dydy Duw ddim yn bodoli beth bynnag, dwi'n gwybod yn well, neu gario ymlaen yn well heb hyn i gyd, a dyna nes i. A dim ond wrth feddwl yn ôl, dwi'n sylweddoli, nes i droi nghefn ar Dduw, a mi ath lot o bethau o'i le, chais i'n blynyddoedd drwg ofnadwy, ond fysa pethau wedi gallu mynd yn waeth, dwi'n siŵr. Felly, nath pethau sortio hun pan eisiau gafod o Tristan, nath ni gychwyn teulu, nath ni briodi yn y drefn yna. A o popeth yn dda, ond o'n i yn cychwyn poeni am lot o bethau pan ti'n cael plant sydd jyst yn meddwl o beth sy'n dod ohonyn nhw yn y byd mawr yma sydd ohoni. Ac o'n i'n poeni am bob dim, pethau bach a pethau mawr. A do hynny ddim yn hwyl i Tristan ac i fi ac i'r plant. Felly, un o'r pethau cyntaf nes i glywed yn Caersalem oedd does dim raid poeni am ddim byd. Peidiwch a gadael i ddim cynhyrfu'ch calon. Ac o'n i jyst yn meddwl, mae Duw yn siarad yn uniongyrchol efo fi. Y mwy o'n i'n glywed
y mwyaf pethau'n gwneud synwyr, a mwyaf ni'n meddwl, waw, mae Duw yn siarad efo fi, yn gorau fod, oherwydd oedd bob dim yn gwneud synwyr. Felly, o'n i eisiau gwybod mwy, nes i fynd adra, o'n i'n chwilio am y Beibl, o'n i'n cychwyn darllen hwnna, o'n i'n gwybod lle cychwyn, ond o'n i'n mynd yn ôl i Caersalem, o'n i hyd yn oed mynd ar ben fy hun, ar nosweithiau Sul, ac yn wrth y modd. Oedd bob un gair ar y sgrin o'r Beibl ac o'r emyna, fel tasan nhw'n llachar ac yn neidio allan i'n mhen i. Ac o'n i jyst yn teimlo, ma'n rhywbeth yn hyn. Felly, nes i gychwyn y cwrs alffa ac nes i atab i bob cwestiwn oedd gen i. Oedd y mor braf gallu mynd i rwla a gofyn yr hyn oedd ar y meddwl i, a bod na atab i bob dim, o'n i'n meddwl bod y peth yn anhygoel. A dwi'n cofio gofyn be ydi pechod. Dwi'n meddwl bod gen i bechod, dwi'n gwneud yn byd mawr o'i le. Ac unwaith ti'n sylweddoli bod chdi wedi anghofio am Dduw, bod chdi wedi troed gefn ar Dduw, mae pethau yn newid, mae bob dim yn wahanol, a sylweddoli bod gen i bechod, bod gen pawb bechod, a di hynny ddim yn un byd o'i le. Ti'n cael maddeuant, a ti'n cael gweddio, ti'n gallu siarad am bob dim. Felly, mae Duw yn gwneud y gweddill o'r pwynt yna ymlaen. Ac erbyn rwan, dwi'n gweld bob dim yn wahanol, dwi'n gweld y byd yn wahanol, dwi'n gweld pobl yn wahanol, dwi'n ddiolchgar o bob dim. Pan ti'n trio magu plant, mae'n mor anodd yn y byd yma sydd ohoni, ond dwi'n teimlo bod fi'n cael help wan, a dyna di'r prif beth, a dwi'n teimlo bod fi'n ddiolchgar am fwy o bethau, a bod Duw yna mewn gweddi yn helpu dim ots beth. Dwi'n mor falch bod Duw wedi fy arwain i Caersalem a wedyn yn hadw i yna. Arglwydd Iesu, gofynnwn i ti amddiffyn pawb yn erbyn ymlediad Coronwch. Rwy ti'n rymus ac yn llawn trigaredd. Dyma'n gweddi ni fel y salmedd. Dangos trigaredd ata i o Dduw, dangos trigaredd ata i. Dwi'n troi ata ti am loches. Dwi am guddio dan dy adenydd nes bydd y storm yma wedi mynd heibio. Dywysog tangnefedd, rydyn ni'n cofio am y bobl sy'n byw lle mae'r haint ar ei ffyrnicaf ar hyn o bryd. Llefydd fel yr Eidal sydd wedi gweld dioddefaint mawr. Duw bob cysur, gweddion dros bawb sy'n galaru heddiw ar ôl colli anwyliaid. Gweddion y byddant yn derbyn dy gysur a ath gymdeithas yn ei dioddefaint, ath obaith di yn ei hanobaith. Dyn ni'n gweddio dros y rhai sydd wedi gorfod ynysu eu hunain, y byddan nhw'n gallu tystio i'r bresenoldeb di yn ei hunigrwydd. Dy heddwch di pan fo'i meddyliau'n corddi, a thymynedd di yn y disgwyl. Dyn ni'n enwi o dy flaen di bawb sy'n fregus ac yn ofni, pobl sy'n sâl, yn gorfforol neu sydd â phroblemau iechyd meddwl. Ti yw'r Duw sy'n dod â iachad. Felly rydyn ni'n cyflwyno ein meddygon a'n gofalwyr iechyd sy'n delio ar argyfwng yma. Rhwn erth iddyn nhw pan maen nhw'n blino, dirnadaeth wrth wneud diagnosis, a thrigaredd dros y rhai maen nhw'n gofalu amdanynt. Helpa'r gwyddonwyr sy'n ymchwilio'n ddiflino i geisio deall a brwydro'r feirws. A ni'n gweddio dros ein arweinwyr holl lywodraethau'r byd. Gweddion yn arbennig dros ein harweinwyr lleol, penaethiaid ysbytau, ysgolion a sefydliadau eraill. Gofynnwn i ti ei donio a doethineb, ffydd, a nerth tu hwnt i'w nerth ei hunain, i arwain sefydliadau drwy'r cyfnod anodd yma. Gweddion gyda'r salmedd. Mae Duw yn ein cadw ni'n saff ac yn rhoi nerth i ni. Mae bob amser yna i'n helpu pan mae trafferthion.
felly fydd gynnon ni ddim ofn. Helpa ni bwyso ar dy gariad i yn y cyfnod yma. Y cariad perffaith sy'n gwthio allan bob ofn. Cymorth ni fel eglwys ac eglwysi i fod yn bobl gobaith, gan wasanaethu ein cymdogion a'n cymuned, os da ni'n iach i wneud hynny. Dyn ni'n diolch am yr ymateb rhyfeddol mae pobl wedi roi yn yr wythnosau diwetha i estyn llaw a dangos cariad a charedigrwydd yn y cyfnod anodd yma. A dyn ni'n gofyn i ti ddefnyddio'r amser yma i newid ni. Defnyddio'r amser yma fel bod ni'n treulio'r a mwy o amser gyda ti o dad. Rwy ti'n dduw pwerus sy'n dod â daioni allan o'r sefyllfaoedd gweithaf posib. Felly'n gweddi ni yw i ti wneud hynny nawr. Rydyn ni'n gofyn hyn oll yn enw Iesu Grist sy'n teyrnasu yn y nefoedd. Amen. Oh